እንዲህ ሲል መከረኝ ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ሰላም ጤና ይስጥልኝ ነው ደርቤ ነኝ በባለፈው ቪዲዮአችን ስለ comparing and ordering rational numbers ነበር ያየነው በአሁኑ ቪዲዮ ደግሞ ስለ operation on rational numbers እናያለን እና operation on rational numbers ስንል እንዴት ነው ሁለት rational numberዎችን ወስደን የምንደምረው የምንቀንሰው የምናባዛው የምናካፍለው የሚለው ነው እሺ እቺን ግሩፕ ወርክን ሞክር አንደኛ ላይ ያለው draw a number line to show how to find the sum of each of the following rational numbers ኦኬ አሁን እዚህ ጋር ከa እስከ d ያሉት ያው ከድሮ ጀምሮ ስታረጋቸው የነበሩ ነገሮች ናቸው ምንም አዲስ ነገር የለውም እነዚህ አሁን e ብቻ ትንሽ ሊያስቸግሩ ይችላሉ አንዳንዶቻችሁ ግን ሞክር እስቲ አሁን e ላይ የሚለው -10 plus 2 ነው -10 ኦኬ እና ከኔጌቲቭ መጀመሪያ ኦፔራንዳችን -10 ስለሆነች -10 ጋር እንሄዳለን ከዛ to the left ማለት ነው ከዛ 2 units to the right እንሄዳለን ማለት ነው ከ-10 ተነስተን 1 2 so ሪዛልታችን this is positive 2 units to the right ሪዛልታችን ማን ነው የሚሆነው 8 ነው -8 ይሆናል ማለት ነው ይሄ በኋላ more efficient የሆነ መንገድ እናያለን እሺ ጂን ሞክር ጂን በነምበር ላይ በመሳል ትንሽ ይከብዳል እዛ ምንድነው የምናደርገው ኖርማሊ ፍራክሽኖች እንደምንደምር ነው የምናደርገው አሁን ሁለት common multiples of ሁለት እናወጣለን I mean multiples of ሁለት multiples of 2 of ሁለት 4 8 ሁለት ሲባዛ በ3 6 ሁለት ሲባዛ በ4 8 ሁለት ሲባዛ በ5 10 ሁለት ሲባዛ በ6 12 እያለ ይላል and the multiples of 4 ደግሞ እናቸው 4 times 1 4 times 2 it's 8 ያለን እንሄዳለን ግን እዚህ ጋር የሚያስፈልገን ያው 4 ነች ለምን 4 ያው common multiples ስለሆነች ከዛ እዚህ ጋር የምናስቀምጠው ዲኖሚኔተራችን የሚሆነው የሪዛልታችን ዲኖሚኔተር 4 ነው ማለት ነው the least common multiple okay ከዛ 4ን ከ2 ጋር እናካፍለዋለን ስንት ይመጣል 2 ይመጣል 2ን ከዛ 2ን ካካፈልነው በኋላ 2ን ከዚህኛው ኒውሜሬተር ጋር እናባዛዋለን which is 6 ማለት ነው ሲደመር ይሄን 4 ከዚህኛው 4 ጋር ስናካፍለው 1 ይሰጠናል ከዛ 1 times 7 ስንት ይሆናል 7 13/4 ሌላ መንገድ ማድረግ የምንችለው 3/2 plus 7/4 ስናደርግ ሁለቱን ዝም ብለን ማባዛት እንችላለን ምንም ስለ ሊስት ኮመን መልቲፕል ሳንጨነቅ ለዛን ጊዜ ያው 8 ይመጣብናል ግን ስራ ትንሽ ያበዛል እንደዛ ካደረገን ለምን አሁን 8ን ያው ከሁለት ጋር ስናካፍል 4 ይመጣል 4 ሲባዛ በ3 12 ይመጣል ከዛ በኋላ እንደገና ተመለሳ ማቃለል ይጠበቅብን ነው ኦኬ ያቺ ከዛ 8ን ሲካፈል ለ4 2 ሲባዛ በ7 14 14 ሲደመር 12 26 ሲካፈል ለ8 ከዛ አሁን እንደገና ማቃለል አለብን ማለት ነው በ2 13 በ2 4 ኦኬ ግን ያው ሁለቱም በፈለግነው ማቅጣጫ ብንሄድ አንድ አይነት መልስ ነው የሚሰጠን 13/4 ይሰጠናል ግን ይሄኛው ይቀላል ለምን ያው ማቃለል አያስፈልገንም ኤኒዌይስ ግን ያው መልሱ አንድ ነው የሚሆነው መጨረሻ ላይ አሁን አወቀን ማለት ነው ፍራክሽኖች እንዴት እንደምንደምር አሁን አንዴ ይሄንን ካገኘን በኋላ 13/4 ካገኘን በኋላ ያው ነምበር ላይ እና መሳን እንችላለን አሁን 3/2 እና 7/4 ማን ይቀድማል የሚለው ለሞ ያው በባለፈው ቪዲዮ አይተናል እንዴት አድርገን ነው ኮምፔር የምናደርገው ራሽናል ነምበሮችን የሚለው 3/2 እና 7/4 በዛኛው ቴክኒክ መጠቀም ነው 3 times 4 12 7 times that's 14 7/4 ይበልጣል ለዛ ምንድነው የምናደርገው 1 2 3/2 1.5 ነው ከዛ 3/2 0 የሚሆነው እዚህ 0 ቢኖረን 3/2 እንሄዳለን ከዛ ደግሞ እንደገና 7/4 እንሄዳለን ማለት ነው እዚህ 2.5 ነው የሚሆነው ወይም 5/2 ከ5/2 ትንሽ ተለቅ ያለ ቁጥር ነው የሚሆነው
which is 13/4 እዚህ አካባቢ ማለት ነው። actually 13/4 ከ3 ቤት ውስጥ ራሱ ይገባል right ወደ ሚክስድ ፍራክሽን ብላወጠው ይሄንን ነገር ስንት ይሆናል 4 13 3 times 4 is 12 1 ከዛ 3 ሙሉ 1/4 ማለት ነው። ከዛ 3 1/4 ማለት እዚህ ነው። ይሄ 4 ግን 3 ሙሉ 1/4 እዚህ ነው ወይም 13/4 ያው እዚህ ጋር ከዛ ይሄ 3/2 ነው። ይሄ 7/4 ነው። በአጠቃላይ ስንት ሄድን ማለት ነው 13/4 ሄድን ማለት ነው። ስንደምራቸው ይሄን የሚሰጠን ይሄ ነው በቃ አዲሽን ኦፍ ራሽናል ነምበርስ የሚባለው። እሺ ኤችንም መስራት እንችላለን። ቶሎ አድርገን እንስራ 3/4 plus 6/5 አሁን እዚህ ጋር ሊስት ኮመን መልቲፕሉን ብታወጡት የዲኖሚኔተሩ ያው 20 ነው የሚሆነው። ኦኬ 20 ሲካፈል ለ4 እናደርጋለን 5 ይመጣል። ከዛ 5ን ለ3 ነው የምናባዛው። 5ን ለ3 እናባዛ 15 ይሰጠናል። ይደመር 20 ሲካፈል ለ5 4 ይሰጠናል። ከዛ 4 ሲባዛ በ6 24 ይሰጠናል። ስንደምረው 39 ይሰጠናል። 39/20 አሁን እነዚህ ቀላሉ ለምን ዲኖሚኔተራቸው the same ነው። ከዛ ስለ ሊስት ኮመን መልቲፕል እና ምንም መጨነቅ አያስፈልገንም። ዝም ብለን ዲኖሚኔተሩን ማስቀመጥ እንችላለን። ኒውሜሬተሩን ብቻ መደመር ነው። 4 ሲደመር 3 7/5 አለቀ። አራተኛ indicate the positions of the points corresponding to the numbers -2 -5 0 and 3 on a number line. -2 ያው እዚህ ጋር ነው ያለችው። -5 ይኸው 0 ይኸው 3 ይኸው። አምስተኛ find the following sums give your answer in simplest form. እነዚህ አይነት ሶስትም ቢሆኑ ያው ነው የምናደርገው። ምንም አዲስ ነገር እናደርግም። በኋላ እንመለከታለን። addition is associated እንላለን። ኦኬ አሁን እንደዚህ አድርገን መጀመሪያ ሁለቱን መስራት እንችላለን ከፈለግን ወይም ደግሞ ሁለቱን መስራት እንችላለን። ከዛ ችግር አንድ አይነት መልስ ነው የሚመጣልን። ወይም ደግሞ at the same time ሶስቱን መስራት እንችላለን ችግር የለውም። እሺ የእነዚህም ሊስት ኮመን መልቲፕል ስናወጣ ወይም ዝም ብለን ማባዛት እንችላለን። መጨረሻ ላይ የምናገኘው መልስ አንድ አይነት ነው። 7 ሲባዛ በ3 ሲባዛ በ2 ይሄ ስንት ነው 42 ኦኬ 42ን ከ7 ጋር እናካፍለዋለን 6 ይሰጠናል። ከዛ 6ን ከ1 ጋር እናባዛለን 6 እናገኛለን። 6 እናስቀምጣለን እዚህ ጋር ማለት ነው። ሲደመር 42ን ለ3 እናካፍላለን 14 ይሰጠናል። 14ን ለ2 እናባዛለን 28 ይሰጠናል። ሲደመር 42ን ለ2 እናካፍላለን 21 ይሰጠናል። 21ን ለ5 እናባዛለን 105 ይሰጠናል። ከዛ ማንኛውም እነዚህ መደመር ነው የሚሆነው ማለት ነው። አለቀ። ኦኬ እነዚህ ለምን እንችላለን? ያው ኢ ላይ ስንበላችሁ ብታባዙት 4 እና 8 አባዝታችሁ መስራት ትችላላችሁ። አሁን እንደሰራ ነው። ከነሱ በጣም ብዙ ያስለፋችኋል። ለዛ እዚህ ጋር ኮመን ሊስት ኮመን መልቲፕል ስታውጡት የ4 እና 8 ሊስት ኮመን መልቲፕል ስታውጡት 8 ይመጣል። አሁን በ8 ሄዳችሁ በጣም ነው የሚቀላችሁ። the sum of two numbers of the same sign. How do we add two numbers of the same sign? You can picture the addition of two numbers on a number line by 3 arrows. An arrow for each addend የሚለው አሁን ለምሳሌ 3 ሲደመር 5 8 ነው ካልኩ 3 አደንድ ነች እቺ አደንድ እና 5ም አደንድ ነው የምንላት። an arrow for each addend and an arrow for the sum. Okay የመጀመሪያው the first arrow starts at the origin. The second arrow starts where the first arrow ends, and the arrow for the sum starts where the first arrow starts and ends where the second arrow ends. ይሄ እንዴት አድርገን ነው በቀስት ነምበር ላይን ላይ የምንደምራቸው ነው። ይሄ አሁን ነምበር ላይን አሁን 1 ዳይሜንሽናል ነው እንግዲህ። ከዛ ወደፊት ደግሞ ያደጋችሁ ሲመጡ 2 ዳይሜንሽናል ላይ ትገባላችሁ። አሁን ይሄ እንግዲህ በኋላ 9ኛ ክላስ ላይ ተገቡ ቬክተር አዲሽን ተማራላችሁ። ግን ይሄ for one dimension ነው። በቃ one dimensional vector addition ብላችሁ ራሱ ማሰብ ትችላላችሁ። ግን ስለዛው ነው ተጨነቁበት። anyways arrow in the number line below show an addition in which both addends are positive. okay አሁን እሺ 2 ሲደመር 3 = 5 ሲባል የመጀመሪያው አደንድ 2 ነው። ከዛ የመጀመሪያው አሮ ከ0 ተነሳ ነው 2 ወደ ቀኝ ተጓዘ ማለት ነው። ከዛ 2 ላይ ቆመ። ኦኬ እንደምታዩት ከሆነ ከዛ
ሶስት ደግሞ እንደገና ወደ ቀኝ እንደገና ትሄዳላችሁ። ኦኬ ማን ላይ ቆመ? 5 ላይ ቆመ። ለዛ ሪዛልቱ የሚሆነው ያው ከመጀመሪያው አሮ from the tail of the first to the tip of the last ይላል ማለት ነው። ኦኬ ከዛ ያው 5 ይመጣል ማለት ነው። እሺ since the addends and their sum are positive, all three of the arrows are directed to the right. This suggests the following properties. The sum of two positive numbers is always a positive number. አሁን ደግሞ ሁለቱም ኔጌቲቭ ቢሆኑስ? The number line below shows an addition in which both addends are negative. Negative 3 plus negative 1 equals to negative 4. Yes. first arrow to the left ነው የሚሄደው 3 units to the left ሄዳል negative 3 ላይ ቆመ። the second addend, which is negative 1, goes 1 unit to the left and stops at negative 4. So the result will be on negative 4. Okay, since the addends and their sum are negative, all the three arrows are directed to the left. Okay, note the sum of two negative numbers is a negative number. Now the second section is the sum of two numbers of opposite signs. Okay, of opposite signs. What do you do when they're of opposite signs? negative 3 no ፖዚቲቭ 5 መደመር ማለት ነው። እንግዲህ ሪዛልቱ ስንት ይመጣል? አሁን ሁለት ነው የሚሰጠን። ኦፖዚት ሳይን ያላቸው ይሄኛው the first addend is a negative, the second addend is a positive. Okay እና ኦፖዚት ሳይን ሲሆኑ ሪዛልቱ it can be positive or it can be negative. አሁን ለምሳሌ 3 plus negative 5 ቢሆን ሪዛልታችን negative 2 ነው የሚሰጠን which is negative. Okay እሺ የመጀመሪያው ስቴፕ when the addend with the longer arrow is positive, ሰሙ ፖዚቲቭ ይሆናል ነው። When the addend with the longer arrow is negative, the sum is negative. ሶስተኛ when the addends have arrow of equal length, the sum is 0. Indeed. Okay. Draw a number line and find the sum of by arrow addition. አሁን A ላይ ምንድነው 5.5 is positive. ለዛ we go 5.5 units to the right and stop at 5.5. Midway between 5 and 6. Then the second addend is 3.2, which is negative 3.2. So 5.5 ተነስተን we go to the left 3.2 units, the sum giving us 2.3. Okay, the second one አሁን እዚህ ጋር ማን መጣ? ሰሙ 2.3 መጣ። ሁለተኛው ላይ negative 2 ነው የመጣው። አያችሁት? Okay, negative 5 units to the left ሄደን and then 3 units to the right ሄደን ከዛ ያው negative 2 units ማለት ነው. From the tail of the first to the tip of the last or the second and negative 2 ሰጠን። so negative 2 ሰጠን። okay አያችሁ አንዳንዴ ፖዚቲቭ ይሆናል in the case of A አንዳንዴ ኔጌቲቭ ሊሆን ይችላል። and the last one is 0. okay እሺ ኤክሰርሳይዝ እንሞክረው። ጄን እንስራ። okay the first step ጄ ላይ ጄን ስንሰራ is to first change the mixed number into an improper fraction. okay እሱን በባለፈው ቪዲዮ አይተናል። በመጀመሪያው ቪዲዮ አይተናል 5 times 3 that is 15, 15 plus 1 that is 16, 16 over 5 plus negative 7 over 8 plus 5 times 3 that is 15, 15 plus 6 that is 21, 21 over 5. Then we know that addition is commutative. That's 16 over 5 plus 21 over 5 plus negative 7 over 8. I'm going to come in. Addition is associative. Numerator of the terminal must come in plus negative 7 over 8. Then the least common multiple are by 1 4 ሲካፈል ለ5 8 8 ባዛ በ37 ለ96 ከዛ ኔጌቲቭ 35 ነው። ኦኬ 40 ሲካፈል ለ8 5 5 ባዛ በኔጌቲቭ 7 ኔጌቲቭ 35 ኦኬ ከዛ እነዚህ መስራት ነው 261 over 40 ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ሶስተኛ simplify each of the following additions. እሺ f ን እንስራ። f ላይ ምንድነው የሚለው 6x እሺ f ላይ simplify ነው 6x plus negative 12 over 2x that is negative 6x plus negative 24x over 2 that is negative 12x. okay 6x negative 6x ይጣፋል። ከዛ መልሳችን negative 12x ይመጣል ማለት ነው። then አምስተኛ in each of the exercises 5 and 6 state the first addend, the second addend and the sum by writing the resulting equation. okay well the first addend የመጀመሪያው የምናየው ያው ከ0 ስለጀመረ negative 5 ነው። negative 5 is the first addend, the second addend is negative 4 and the resulting equation will be ያው እዚህ ጋር ተጽፏል
ትንሉ ለስድስትም እንደዛ ብላችሁ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው። ሰባተኛ in figure 1.27 below state the value of the missing addend d okay እንዴት ነገር ነው የምንሰራው ይሄን ጥያቄ እሺ አሁን the first addend እዚህ ጋር ካየነው 3 ነው ኦኬ ለምን ከዜሮ ስለጀመረ ማለት ነው ጥሩ እሺ 3 plus ከዛ d ነው የሚሆነው ለምን ከፈርስት አደንዱ አሮ መጨረሻ ስለጀመረ ማለት ነው ኦኬ d ሆነ 3 plus d -2 ነው ለምን -2 አለን -2 from the tail of the first to the tip of the last ስለሄደች ማለት ነው ኦኬ ሪዛልታንቱ መሆኑን እናውቃለን great now what is d well d is obviously -5 okay by subtracting 3 from both sides we get that d is -5 great challenge problem find the two natural numbers whose sum is 30 where one of the numbers is 5 times the other okay two natural numbers so since we're told there are two natural numbers let x comma y be an element of the set of natural numbers okay let these be the numbers that we're looking for okay we know that their sum is 30 meaning x plus y is equals to 30 where one of the numbers is 5 times the other so we can take y will be 5 times x okay y is 5 times one of the numbers is 5 times the other great y is 5 times the other 5x okay now you can plug this equation y is equals to 5x into the first equation x plus y is equals to 30 so x plus y is equals to 30 x plus what is y 5x is equals to 30 and we add this we get 6x is equals to 30 which implies that x is equals to 5 great since 6 times 5 is equals to 30 which implies that y is equals to 25 done so we have found the two numbers their sum 5 and 25 their sum is 30 and one of the numbers is 5 times the other okay rules for addition of rational numbers እዚህ ጋር ሁለት ነገሮች ነው ተጠቃሚ ያሉት እሷም እቺኛው በቦክስ የተቀመጠችው እቺ ሩል ነምበር 1 ኦኬ ቅርታ እቺ ሩል ነምበር 1 የምናያት እዚህ ጋር እና ሩል ነምበር 2 ኦኬ እቺኛው ማለት ነው ኦኬ ይሄኛው the first rule ምንድነው when both of the numbers are negative how do we add the numbers ነው የሚለን okay the first step is we put the sign okay we determine the sign is it positive or negative የሚለውን we determine that the second one is we take the sum of the absolute values absolute value በባለፈው ቪዲዮ አይተናል we take the sum of the absolute values of the addend okay absolute valueዎችን እናወጣና እንደምራቸዋለን negative you know positive we don't care then the third one is we put the sign in front of the sum great እስቲ ይሄን ስራ በዚህ በተነገረን ሩል the first step we put the sign what is the sign it is negative okay great what is the second step the second step take the sum of the absolute values of the addend absolute value of -5 plus absolute value of -7 which is equals to 5 plus 7 which is equals to 12 great then third step put the result okay what is the result -5 plus -7 ስንት እንደሆነ አወቀን put the sign first negative what is the sum of the absolute values the sum of the absolute values of the addend it is 12 then b እሺ ይሄኛው ሳይኑን መጀመሪያ ዲተርማይን እናደርጋለን ሳይኑ ማን ነው ሳይኑ ኔጌቲቭ ነው እሺ ሁለተኛ add the sum of the absolute value of -3/2 it is positive 3/2 plus absolute value of -3/8 it is positive 3/8 let's add this እንደነገርኳችሁ this common multiple ለማጠቀም ይቀላል ብያችኋለሁ 8 እናስቀምጣለን 8 ሲካፈል ለ2 ስንት ይመጣል 4 ከዛ 4 ሲባዛ በ3 እናደርጋለን ስንት ይመጣል 12 ሲደመር 8 ሲካፈል ለ8 1 ሲባዛ በ3 3 አለቀ 12 ሲደመር 3 15 15 8ኛ step 3 just put the sign in front of the sum -15/8 so we have found the sum -15/8 let's move on now sum እንደዛ ነው የሰራው -15/8 እና -12 ነው ያመጣው okay how about if the addends have different signs okay what if the first addend is positive and the second addend is negative or the first addend can be negative and the second addend can be positive possible so to find the sum when the signs of the addends are different
or adding a negative and positive rational numbers as follows. The first step, you take the sign of the addend with the greater absolute value. Second step, take the absolute values of both numbers and subtract the addend with the smaller absolute value from the addend with the greater absolute value. Third step, put the sign in front of the difference. Okay, now we take and mocker, perform the following addition. Okay, first step, what do we do? Determine the sign. What is the sign? Well, since negative 5 negative ነው, positive 9 positive ነው። ለዛ ሳይኑን ለማወቅ ምንድን ነው የምናደርገው? ትልቁ አብሶሉት ቫልዩ ያለው ነው። ማን ይበልጣል? ከ9 እና ከ5 9 ይበልጣል። ለዛ ሳይኑ ፖዚቲቭ መሆኑን እናውቃለን ማለት ነው። ኦኬ፣ ከዛ ሁለተኛ ስቴፕ subtract the absolute value of 9 from absolute value of 5, which is 9 minus 5, which is 4. And then the third step, put the result. ስንት ይሆናል ማለት ነው? ፖዚቲቭ 4 ይሆናል ማለት ነው። እሺ፣ ሁለተኛው እንስራ። ሁለተኛው ስንሰራ አሁንም ዲተርሚን the sign. the first step ሳይኑ ማነው ነው። ኦኬ፣ ሳይኑን ለማወቅ በአብሶሉት ቫልዩ ነው ኮምፔር የምናደርጋቸው። ከ11 ኦቨር 2 እና ከ5 ኦቨር 2 ማን ይበልጣል ነው። በባለፈው ቪዲዮ አይተናል ነው ኮምፔር የምናደርገው ራሽናል ነምበሮችን። ግን አሁን እዚህ ጋር ማስተዋል ያለባችሁ ዲኖሚኔተራቸው the same ስለሆነ ምንም ያንን ቴክኒክ ራሱ መጠቀም አያስፈልገንም። 11 ኦቨር 2 ይበልጣል ከ5 ኦቨር 2። ለዛ ሳይኑ ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ኦኬ፣ ሳይኑ ኔጌቲቭ ነው። እንዴት አወቅን? ለምን? 11 ኦቨር 2 ስለሚበልጥ። 11 ኦቨር 2 ስለበለጠ ሪዛልቱ ሰሙ የኔጌቲቭ 11 ኦቨር 2 ሳይን ነው የሚወስደው። ግሬት። ዜን አብሶሉት ቫልዩአቸውን እናወጣለን። 11 ኦቨር 2 እና 5 ኦቨር 2 ይሆናል። ከዛ ትንሹን ከትልቁ መቀነስ ነው። ስንት ይመጣል? 6 ኦቨር 2 ይመጣል which is 3. so ሪዛልቱ ማን ሆነ ማለት ነው? ኔጌቲቭ 3 ይሆናል ማለት ነው። alright, okay, now properties of addition of rational numbers. The following properties of addition hold true for any rational numbers. For any rational number a, b and c, አራቱ ፕሮፐርቲዎች they hold true. a commutative property for addition, a plus b is equals to b plus a. B is associative property for addition. B plus C መጀመሪያ መስራት እና A plus B መጀመሪያ መስራት ያው ነው። It will give us the same result. And C, properties of 0. Okay, A plus 0 is equals to A, and the property of the opposite. Right? ለያንዳንዱ rational number opposite የሆነ rational number አለው ነው። አሁን ደግሞ ስለ subtraction of rational numbers እንመለከት። እሺ፣ ሁለተኛ እንሞክር። find each of the following differences. እና ዲ እንሰራለን፣ ሌሎቹን እናንተ ትሰራላችሁ። ይህን ስንሰራ ምንድነው የምናደርገው? 1 and 3/4 ከዛ ማይነስ እና ማይነስ ምን ይሆናል? ፖዚቲቭ ሰጠን ፕላስ 2 and 1/2። መመክራችሁን እዚህ ጋር ወደ ሚክስ ነምበሮቹ ወደ ኢምፕሮፐር ፍራክሽን ለወጧቸው ነው። የመጀመሪያው ስለወጣው ስንት ይሆናል? 4 ሲባዛ በ1 4 4 ሲደመር 3 7 7 አራተኛ ሲደመር 2 ሲባዛ በ2 4 4 ሲደመር 5 5 ሁለተኛ ማለት ነው። ከዛ ሊስት ኮመን መልቲፕላቸው የዲኖሚኔተሮቹ ስንት ነው? 4 ነው። 4 ሲካፈል 4 ይችኛው 4 ሲካፈል ይችኛው 1 1 ሲባዛ በ7 7 ሲደመር 4 የዚህኛው ዲኖሚኔተር 4 ሲካፈል ለ2 2 ሲባዛ በ5 10 ነው። 17 ኦቨር አራተኛ ይመጣል ማለት ነው። 17 አራተኛ። እሺ፣ ይሄንን ወደ ሚክስ ነበር መለወጥ ይቻላል። ነው 4 ሙሉ አንድ አራተኛ ነው ማለት ነው። ኦኬ፣ እሺ፣ ዲ እንስራ። -2 and 1/2 minus 12 and 1/16. ኦኬ፣ አሁን ነው ልክ እንደድሮ ነው ወደ አዲሽን ለውጡት። የተቻላችሁ ነው ወደ አዲሽን ለውጡት። ኦኬ፣ now we're adding numbers of the same sign. Okay, the first step that we do is determine the sign. Well, the sign is going to be, the sign of the addition is going to be negative. ምንም ጥያቄ የለውም። ሁለተኛ add the addends in their absolute values። ምን ማለት ነው? 2 and 1/2 plus 12 and 1/16 መደመር ማለት ነው። ይሄ ስንት ነው? መጀመሪያ ወደ ኢምፕሮፐር ፍራክሽን ለውጣቸው። 2 ሲባዛ በ2 4 4 ሲደመር 5 5/2 plus 16 ሲባዛ በ12 192 ደምረን 193 then ሊስት ኮመን መልቲፕል እናውጣ። የ2 እና 16 ሊስት ኮመን መልቲፕል ስናወጣ 16 ይሰጠናል። 16 ሲካፈል ለ2 8 8 ሲባዛ በ5 40
ሲደመር 16 ሲካፈል 16 1 193 ኦኬ 193 ሲደመር 40 133 233 ሲካፈል 16 ማለት ነው። then put the sign in front of the sum ለዛ ይሄ ስንት ሆነ ማለት ነው? ኔጌቲቭ 233 ሲካፈል 16 ወደ ሚክስድ ነምበር መለወጡን ለእናንተ ተዋለሁ። አንድ ማለት የምፈልገው ነገር እቺ ነች። for any numbers a and b a minus b subtraction a minus b it is the same as adding the opposite of b okay a plus negative of b ይሄን ቴክኒክ ነው ስንጠቀም የነበረው ከቀደም ጀምሮ። እሺ አሁን ደግሞ ስለ multiplication of rational numbers እና አክቲቪቲ ሞክር። ሁለት rational numbersን ስናባዛ መጀመሪያ ያው ኒውመሬተሮቻቸውን ነው የምናባዛው። ማለት ሲባዛ በሁለት 8 ሲካፈል ዲኖሚኔተሩን ማባዛት 7 ሲባዛ በ5 35 ኦኬ ቀላል ይላል። እሺ አሁን እቺን ከበድ ያለችውን እንሞክር። እሺ አሁን አልደረስንበትም ግን በኋላ multiplication is commutative እንላለን። ኦኬ ከዛ እንደዚህ ብለን መጻፍ እንችላለን። ይሄንን እንሰራው ኔጌቲቭ 5 ኦቨር 10 ሲባል 611 ሲካፈል ይሄ ለወጥቷቸው ብዙ ውስጥ ያሉትን ማለት ነው። ከዛ multiplication is also associative ከዛ associative ስለሆነ እንደዚህ ብዬ መስራት ይችላል። እና ደግሞ ማወቅ ያለብን ነገር ምንድነው? ፖዚቲቭ ሲባዛ በፖዚቲቭ ሪዛልቱ ፖዚቲቭ ይሰጠናል። ፖዚቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ኔጌቲቭ ነው የሚሰጠን። ኔጌቲቭ ሲባዛ በፖዚቲቭ ኔጌቲቭ ይሰጠናል። ኔጌቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ደግሞ ፖዚቲቭ ይሰጠናል። አንዱ ኔጌቲቭ ከሆነ እዚህ ጋር እንደምናየው ከሆነ አንዱ ኔጌቲቭ ከሆነ ሪዛልታችን ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው። ኦኬ ከዛው እዚህ ጋር ሁለቱም ኔጌቲቭ ናቸው። እዚህ ጋር ካያችሁት ሁለቱም ኔጌቲቭ ናቸው። ሁለቱም ኔጌቲቭ ስለሆነ ኔጌቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ደግሞ ምን ብለናል? ኔጌቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ፖዚቲቭ ነው ብለናል። ኦኬ ከዛ ፖዚቲቭ ስለሆነ እዚህ ውስጥ የሚኖረን ሪዛልታችን ፖዚቲቭ ነው ማለት ነው። ከዛ ማጥፋት እንችላለን። እንደዚህ ብለን ራሱ መጻፍ እንችላለን። 300 ሲባዛ መቶ ሲባዛ 5 ሲካፈል 10 ሲባዛ 511 ሲካፈል 5 ከዛ እናውቃለን በ5 1 በ5 2 ኦኬ በ2 1 በ2 302 ሲካፈል 2 151 ኦቨር 100 ይመጣል ማለት ነው። እሺ ሲባዛ በ611 ሲካፈል 10 ይሄ ስንት ይሆናል? 611 ሲባዛ በ151 2261 ሲካፈል 1000 ማለት ነው። 2261 ሲካፈል 1000 2 3 እቺ ጋር ዶታ ምትሆነ 92.261 ነው የዛታችን ማለት ነው። ስለዛ ብዙ ነገር ያወቅንበት እዚህ ጋር ስለ ኮሚዩቴቲቭ ፕሮፐርቲ ተማርን። ኦኬ ኮሚዩቴቲቭ እዚህ ጋር ነው ኮሚዩቴቲቭ ፕሮፐርቲ ኦፍ መልቲፕሊኬሽን ለምን ኔጌቲቭ 5 ኦቨር 10 እና 611 ኦቨር 10 ስላላወጥን ከዛ እዚህ ጋር ደግሞ አሶሺዬቲቭ ፕሮፐርቲ of multiplication ماشي هذا ይሄ ከዚህ ቀጥሎ ያለው ምንድነው? ኮምፒቲሽን ነው። ኮምፒቲሽን ነው ግን ኔጌቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ያው ፖዚቲቭ መሆኑን እንድናውቅ አደረገን። ከዛ ያለው ኮምፒቲሽን ነው። ኦኬ ወደ ቀድሞ እንመለስ። ለዛ ስንት መጣ ማለት ነው? ይሄ 92.261 92
ከዛ ይሄ እዚህ መት 92.261 ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ኦኬ እስቲ እቺን አራተኛውን እንስራ። አራተኛውን a number is added to 12. ኦኬ የሆነ ቁጥር አለን it is added to 12 then the result is multiplied by 5. ኦኬ ከዛ የሆነ ቁጥር ነበረን x ብንለው x ነበር ከዛ ያ ቁጥር ያ ነምበር it is added to 12 ከ12 ጋር ተደመረ ከዛ ሪዛልቱ በ5 ተባዛ multiplied by 5 በ5 አባዛ ነው and gave the product 105 and it gave us the product 105. okay what was the original number? ምን ማለት x እናገኙ ነው በሌላ ቋንቋ what is x? ከዛ ይሄ ሊኒየር ኢኩዌሽን ነው x plus 12 both sides by 1/5 ብናባዛ በዚህ 1/5 ብናባዛ በዚህ 1/5 ብናባዛ 5 በ5 ጠፋን እዚህ ደግሞ በ1/5 ስናባዛ በ5 105 ሲካፈል በ5 ከዛ 21 መጣ ማለት ነው x equals to 21 ሲቀነስ 12 9 ያለ what is the original number ማለት ነው 9 ነበር ማለት ነው 9 is original number ስድስተኛ መስራት እንችላለን squaring a number and then multiplying the result by 4 gives 1. okay squaring a number so x squared or x squared x times x okay? and then multiplying the result by 4 በአራት ስናባዛው it gives us 1 አንድ ሰጠን what is the number x ማለት ነው okay ወደፊት ስለ ኳድራቲክ ኢኩዌሽን ስትማሩ አሪፍ መንገድ ዘጠነኛ ክፍል ስትማሩ አሪፍ መንገድ ታገኙለታላችሁ ለአሁኑ ግን በትራይል ኤንድ ኤረር ነው የምንፈልገው x 1/2 ብንወስድ ለምሳሌ 1/2 ስኩዌር ስናረጋት ኦኬ this implies 1/2 ስኩዌር ስናረጋት 1/4 ትመጣለች ኦኬ ከዛ 4 times x ስኩዌር ስናረጋት 4 times 1/4 ስለሚሆን ይሄ አንድ ይሰጠናል ኦልራይት x ደግሞ -1 ብንወስድ x ደግሞ -1/2 ብንወስድ x -1/2 ብንወስድ x ስኩዌርድ ስንት ይሰጠናል አሁንም 1/4 ነው ይሰጠናል ለምን ኔጌቲቭ ታይምስ ኔጌቲቭ ፖዚቲቭ ስለሆነ ኦኬ ከዛ 4 times x ስኩዌርድ ደግሞ ስንት ነው 4 times 1/4 ስለሆነ እሱም አንድ ይሰጠናል ማለት ነው ከዛ x can be ኦኬ -1/2 ልትሆን ትችላለች ወይም ደግሞ 1/2 ልትሆን ትችላለች ማለት ነው ሁለት አማራጭ ነው ያላት እሺ ከዛ properties of multiplication of rational numbers okay activity 1.8 which of the following statements are true and false or false okay a ላይ ብንሰራ 4 ሲባዛ 3 3 plus 2 is equal to 4 times 3 plus 4 times 2 this is true in fact we call this property of multiplication the distributive property of multiplication over addition ማለት ነው ይቺ 4ን ከ3 ጋር እናባዛለን ከዛ 4 ደግሞ ከ2 ጋር እናባዛለን 4 times 3 plus 4 times 2 b 5 and 3 6 times 2 and 3 6 is equal to 2 and 3 6 times 5 and 3 6 name true no we call this commutative property see ምንድነው 2 times 10 times 5 equals to 2 times 10 times 5 true this is what we call the associative property of multiplication d 2 times 5 plus 3 and a half is equals to 2 times 5 plus 2 times 3 and a half this is also true this is also distributive property e 3 and a half times 0 is equal to 3 and a half this is false why is it false any number multiplied by 0 should be 0 not any other number okay so for the following properties of multiplication are true for any rational numbers for any rational number a b and c commutative property for multiplication you know a times b is equals to b times a associative property for multiplication you have c distributive property of multiplication over addition you have a times b plus c is equals to a times b plus a times c አራተኛ ደግሞ properties of 0 and 1 okay any number multiplied by 0 should give us 0 and any number multiplied by 1 should give us the number itself the following properties can be helpful in simplifying products with 3 or more factors and then the product of an even number of negative factors is positive ምን ማለት ነው even number of factors ተሰጥቶ እና ያንናቸው ፋክተሮች ኔጌቲቭ ከሆኑ ፖዚቲቭ ይሰጠናል ማለት አሁን ምን ብያቸው ኔጌቲቭ ታይምስ ኔጌቲቭ ሪዛልቱ ፖዚቲቭ ነው ብያቸዋለሁ አሁን እንደገና ሌላ ኔጌቲቭ ብንጨምርበት ኔጌቲቭ ሲባዛ በኔጌቲቭ ቢሆን ደግሞ
እነዚህ የመጀመሪያዎቹ ሁለቱ ያው ፖዚቲቭ ናቸው። ከዛ ግን በኔጌቲቭ ስናባዛቸው ሪዛልታችን ኔጌቲቭ ነው የሚሰጠን። ስለዚህ ይሄ እንዳለ ኔጌቲቭ ይሆናል ማለት ነው። this is odd ኦኬ። እዚህ 3 ፋክተሮች ነው ያሉት፣ እዚህ 2 ፋክተሮች ነው ያሉት። በአራት ደግሞ ብናደርገው ፖዚቲቭ ይሰጠናል ነው። ኢቨን ነምበር ከሆነ ፖዚቲቭ ይሰጠናል ነው። እዚህ ጋር እንደዚህ ብላችሁ አስቡ። ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ፖዚቲቭ 1 ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ኔጌቲቭ 1 ይሰጠናል። ለምን 3 ጊዜ ነው ያባዛነው። አራት ጊዜ ብናባዛው አራት ጊዜ ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ታይምስ ኔጌቲቭ 1 ብናደርግ እነዚህ ብናደርግ ፖዚቲቭ ነው የሚሰጠን። ኦኬ ፖዚቲቭ 1 ይሰጠናል። ኢቨን ነምበር ከሆነ አሁን እዚህ አራት ኔጌቲቭ 1ዎች ያሉት ወይም አራት ኔጌቲቭ ቁጥሮች ካባዛን ፖዚቲቭ ነው የምናገኘው። ኢቨን ነምበር ኦፍ ኔጋቲቭ ነምበሮች ካባዛን ፖዚቲቭ ነው የምናገኘው። ኦድ ነምበር ኦፍ ኔጋቲቭ ፋክተርስ ካባዛን ኔጌቲቭ ይሰጠናል። አሁን ኢቨን የሚባሉት በሁለት ተካፋይ የሆኑ ናቸው። ኦድ ደግሞ ለሁለት ተካፋይ ያልሆኑ ቁጥሮች ናቸው። ኢቨን ያው 2 4 6 8 10 12 14 ያለ የምንሄዳቸው ቁጥሮች ናቸው። ኦኬ ኦድ ደግሞ 1 3 5 7 ያለን የምንሄዳቸው ቁጥሮች ናቸው። ኦኬ 9 ራሱ ኦድ ነው። ኦኬ እንስራ። ሁለተኛ state the properties in order that are used in this simplification። ኦኬ አሁን ይሄን የምንሰራው ምንድነው የምናደርገው ወይስ ሌላ ከበድ ያለ? ኦኬ እስካሁን እነዚህ ነው የምንሞክራቸው። እሺ ኢ ላይ ምንድነው ያደረገው? ኤክስን አባዛው። ኦኬ ከዚህ ወደዚህ እንዴት መጣ ነው? ኤክስን ሲያባዛው ኤክስ ስኩዌርድ ሰጠው። ከዛ 3x ሰጠው ወይም x ታይምስ 3 ሰጠው። ይሄ ደግሞ 2 ታይምስ x 2x አለ። 2 ታይምስ 5 10 አለ። ይሄ ምንድነው የተጠቀመው? ዲስትሪቢዩቲቭ ፕሮፐርቲ ነው የተጠቀመው። ይሄ ዲስትሪቢዩቲቭ ፕሮፐርቲ ኦፍ መልቲፕሊኬሽን ኦቨር አዲሽን ነው መጻፍ እንችላለን። እሺ ከዛ እንዴት ነው ከዚህ ወደዚህ ሄደው? ከዚህ ወደዚህ ደግሞ ሄደው ምንም አላደረገም። x ታይምስ 3 ዝም ብሎ 3 ታይምስ x 3x ብሎ ጻፈ። ይሄ ዝም ብሎ ኮምፒውቴሽን ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ምንም አዲስ ነገር አልሰራም። ከዛ ምን አደረገ? 3x እና 2xን አንድ ላይ ያደረጋቸው በብራኬት። ኦኬ ይሄው ደግሞ አሶሺዬቲቭ ፕሮፐርቲ ነው። አሶሺዬቲቭ ፕሮፐርቲ ኦፍ አዲሽን። ኦኬ ኦፍ አዲሽን እናስቀምጣለን። ከዛ ምን አደረገ? ፋክተር አውት አደረገ። ኤክስን ፋክተር አውት አደረጋት። ኦኬ 3 + 2 አደረገን። ኤክስን ለብቻ ስለወጣ ፋክተር አውት ኤክስ ብለን እንጽፋለን ማለት ነው። ከዛ ይሄ 3 + 2 5x ስላለ ይሄ ኮምፒውቴሽን ነው። ምንም አዲስ ነገር የለም። እንደዚህ ያላችሁ ሌሎቹን መምራት ትችላላችሁ። እሺ አሁን ደግሞ ዲቪዥን ኦፍ ራሽናል ነምበርስ ላይ ደረስን። እሺ እቺን ጥያቄ እንሞክር። ዲቫይድ ኤንድ ራይት ኢች አንሰር ኢን ሎወስ ተርምስ። ኢ እና ኤፍ እንሞክር እስቲ። ኢ ምንድነው የሚለው? 3/8 ዲቫይድድ ባይ 1/6። ኦኬ ይሄ ዲቪዥን ላይ ምንድነው የምናደርገው? የመጀመሪያው ኦፔራንዷን ኦኬ 3/8 ነች። 3/8 እነዚህ ኦፔራንድ ይባላሉ። ኦኬ 3/8 times the reciprocal of the second operand, okay, which is 6/1. አሁን ይሄንን ማቃለል እንችላለን በ2 3 በ2 4 ላይ ማቃለል እንችላለን። ከዚህ በላይ የሚቀነስ የለም። ከዛ 9/4 ይሰጠናል ማለት ነው። ኦኬ ይሄንን አናሎቹ they call it the dividend, D-I-V-I-D-E-N-D። አናሎቹ ይሄን ደግሞ they call it the divisor, D-I-V-I-S-O-R። the next one ይሄ ደግሞ መጀመሪያ እቺን ማስ ማቃለል እንችላለን። ለብቻው በ2 1 በ2 4 ላይ ማቃለል እንችላለን። ለዛ 4/9 divided by 1/4 is equals to 4/9 times 4/1, which is 16/9. alright now exercise 1k ገባን ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር አንደኛ ጥያቄ h -27/3 divided by 0 not okay ማለት ነው። not okay ወይም not okay ከምንለው impossible ወይም not correct ማለት እንችላለን። not defined okay it is not defined እናስቀምጥ እንችላለን። 0 divided by 3/5 ግን ያው ይሄ 0 ነው። ምንም ጥያቄ የለውም። እዚህ ቻሌንጅ ፕሮብለም እንሞክር። ከስድስተኛ በፊት ሰባተኛ እንሞክር። That's 56 divided by 8 divided by 2 equals 56 divided by 8 divided by 2 is division associative ነው ዋናው ጥያቄ። No it is not. No it is not. No it is not. ለምን
Okay, division is not associative. አሁን ይሄንን ብንሰራው 56 divided by 8 divided by 2. Okay, 56 divided by 8 ስንት ነው? 7 ይበዛል divided by 2 አለች 7 divided by 2 ስንት ነው? 3.5 ሰጠናል። ኦኬ አሁን ደግሞ በዛኛው ብንሰራው 56 መጀመሪያ ያንን ብንሰራው 56 divided by 8 divided by 2 ይሄ ማለት ነው 56 divided by 8 divided by 2 4 ይሰጠናል and 56 divided by 4 ስንት ነው? 14 ይሰጠናል። አያችሁት ልዩነቱ ከየትኛው እንደምትጀምሩ ለዛ division is not associative ማለት ነው። Division is not associative. ለዛ አሁን እሺ ስድስተኛ መስራት እንችላለን። Find the quotient, think of a simpler problem and use the pattern to solve the problem. አሁን እዚህ ጋር division associative ስላልሆነ የግድ assume ማድረግ አለብን። እንግዲህ እንደዚህ አድርገን evaluate አድርጉ ተብሎ assume እንደተጠየቅን ማለት ነው። ኦኬ መጀመሪያ ይሄንን መስራት ከዛ ይሄንን መስራት ከዛ ይሄንን መስራት ያለን መሄድ ግን ያው እንደዛ ስለማንችል ስለሚፈጅ ፓተርኑን ነው የምንመለከተው። ኦኬ ፓተርኑ ምንድነው? እሺ 1/2 divided by 1/2 ስንት ነው? መጀመሪያ 1/2 divided by 1/2 ማለት እሱ አንድ ነው። 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2 ይሄ ደግሞ ስንት ነው? የመጀመሪያው 1 divided by 1/2 ነው which is 2 ነው ማለት ነው። ኦኬ አሁን ደግሞ 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2 ይሄ ስንት ነው? ይሄ መጀመሪያ ላይ ያለው 2 ነው። 2 divided by 1/2 ይሰጠናል which is 4 ኦኬ እንግዲህ ያያችሁት ነው። አሁን 4 1/2 አይተናል። እስቲ 5 ብናደርገው ምን ይሆናል የሚለውን እንሞክር። 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2 divided by 1/2 ወይ አራት ብለናል 1 2 3 4 ከዛ እንደገና divided by 1/2 ኦኬ ይሄ እንዳለ ስንት እንደሆነ እናውቃለን። አራት ጊዜ 1/2 ዲቫይድ ሲደረግ 4 ይሰጠናል divided by 1/2 that is 8 ለዛ እየጨመረ ነው የሚሄደው። እዚህ ጋር 2 to the power of 0 ነው 2 to the power of 1 2 squared okay 2 squared 4 ነው 2 to the power of 3 ደግሞ 8 ነው። ከዛ እንግዲህ ፓተርኑ 2 to the power of 4 እያለ ይሄዳል ማለት ነው። አሁን ይሄ 2 to the power of 3 የሚሆነው ስንት 1/2 ዲቫይድ 1 2 3 4 5 እንግዲህ 5 1/2 ዲቫይድ ስናደርግ 2 to the power of 3 ነው የሰጠን። ኦኬ 1 2 3 4 1/2 ዲቫይድ ስናደርግ 2 ስኩዌርድ ነው የሰጠን። ለዛ 1/2 n ታይምስ ዲቫይድ ብናደርግ 2 to the power of n minus 2 ነው የሚሰጠን ማለት ነው። ለዛ እዚህ ጋር ያሉት 1/2ቶች ስንት ናቸው ብሎ መቁጠር ያስፈልጋል ማለት ነው። እሺ 1 2 3 4 5 6 7 ኦኬ 7 ናቸው ያሉት። ከዛ መልስ የሚሆነው 2 to the power of 7 minus 2 ነው ማለት ነው። ይሄ ስንት ነው? 2 to the power of 5 ነው። 2 to the power of 5 ስንት ነው? 32 assuming from left to right evaluation ማለት ነው። ኦኬ ቻፕተር 1 አለቀ ማለት ነው። በሚቀጥለው ቪዲዮዎች ስለ ቻፕተር 2 እንገባለን። ለዛሬ ነበረኝ ይሄንን ይመስል ነበረ እና ስልካችሁ በግራ በኩል ያሉትን የሚመስል ከሆነ በስታር 127 መሰላል ልትደግፉ ትችላላችሁ። ደግሞ ታች ስልክ ደግሞ ካላችሁ በቴሌብር መጠቀም ትችላላችሁ። ማለት 0996294242 አሁን እዚህ ጋር እንደምናየው ከሆነ እንዴት እንደምንልክ ነው ያሳየን የሚችለው። አመሰግናለሁ። ላይክ ሰብስክራይብ እና ሼር ማድረግ አይዘንጉ። እስከሚቀጥለው ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸር ሰንብቱ።